pasaway. Oo, iniwan talaga ako. Alam talaga nila yung pupuntahan nila. Si Daddy. Mamaya na. Yan. Hindi na, upo na lang ako dun. Picture na lang, picture na lang dun, oh. Kay Joy. Picture, dali. 1, 2, 3. Dali. 1, 2, 3. Picture. Ato riyan, dun ka kay Zoe. 1, 2, 3. Picture. Okay, dito sa kabila. Doon sa kabila, picture pa, oh. Okay, so Rian, come here. Ate Rian. Rinalyn. 1, 2, 3, picture. Okay, 1,